27 Kalyanpur Purbonagar Bidhan Sabha bai khopjak Maharanipur amchaini BJP, IPFT tei Tipra Motha tabuk kaitham bodol kwthajakni bisingtwi lukurok kwrwng kwrwng thaio kok pilaiwi tongo phainai Lok Sabha chongmarino twiwi. Obo haino tini Maharanipur amchaini BJP, IPFT tei Tipra Motha thansa wngmani bisingtwi tini lahar himbotok himlaikha 27 Kalyanpur Purbonagar Bidhan Sabhani bisingo khopjak Maharanipur bazarni siming tini Poschim Maharani jora tini himbotok himlaikha BJP, IPFT tei Tipra Motha. Phiyaba tinini simingno mwthakjakkha Lok Sabha chongmarini kok pirmung tei Lok Sabha chongmarino twiwi kotor kotor luku kuthum panda wngmani, gorwa sabha wngmani, potha sabha wngmani, bazarni sabha wngmani, omo hairok himbotok himlai manwirok. Phiyaba tinini simingno mwthakjakkha, tinini siming tai kunu khlai maliya. Lok Sabha chongmarini kok pirmungrok tinini simingno mwthakjakkha. 27 Kalyanpur Purbonagar Bidhan Sabha bai khopjak Maharanipur amchaio tini lukurokno himbotok himlaiwi tini kok pilaimani jagao thangwi manjakkha 27 Kalyanpur BJP Jonojati Morchani Vice President Sukurmoni Debbarma tai IPFT party ni Teliamura Division ni President Ratan Debbarma tai Tipra Mothani wngwi Mongia Kaming Sub Zonal Chairman Monoranjan Debbarma tai BJP Local Shakti Kendra ni Sitesh Debbarma no khobwi manjakha BJP, IPFT tai Tipra Mothani TWF ni juda juda adong song. Naitongdi choya kwrwi tini 27 Kalyanpur Purbonagar Bidhan Sabha ni BJP, IPFT tai Tipra Mothani adong song himbwi lukurokno kok pirmani. Nainaidi chini Kok TV ni mangpili o. Long live! BJP long live! Tipra Motha long live! IPFT bo mario vote rinai! Ani chongmani chwng bo mario vote rinai! Hade chongmani chwng Maharani Kiti Debbarma no kwplai glai vote bai kwplai swnamnai! Hade chongmani Maharani Kiti Debbarma no chwng glai vote bai kwplai swnamnai! Bubagra long live! BJP long live! IPFT long live! BJP long live! Ei CPM ni Congress ni kaisa phano, ei CPM ni kaisa phano vote kwrwi! Ei CPM ni kaisa phano vote kwrwi! Ei chainani daga khe CPM ni o hao kuno jaga kwrwi! Ei CPM ni o hao kuno kaisa phano jaga kwrwi! CPM ni Congress ni kaisa phano vote kwrwi! Tini naibai de chwng tini puila chini Poschim Masono wngwi thangkha, ditiyo no wngkha sono ni chini borom gwnang je Kriti Debbarma no chwng tini kwbang vote bai Purbo Tripura asono vote pass khainani bagwi chwng tini paithakni rally khlai tongo. Chwng tini o jaga rally khlaimani BJP, Tipra Motha, IPFT joto milio khlai lai tongo. Chini Uttar Maharanipur, Kalyanpur Bidhan Sabha ni bisingo khlaijak naibai di. BJP long live! Tipra Motha long live! Swnamnai, swnamnai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. BJP ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. BJP, CPM Congress ni kaisa phano vote kwrwi. CPM Congress ni basu khale. Basu khale, basu khale. CPM Congress ni basu khale. Basu khale, basu khale. Ei CPM Congress ni kaisa phano vote kwrwi. Ei CPM Congress ni kaisa phano vote kwrwi. Ate gabang ni CPM Congress ni kaisa phano vote kwrwi.